Сәлам достар, мен Рөстәм Төхбәтов, күп балалы гаиләләр буенча белгес. Без һәр вакыттагыча икәү фотограф Рөстәм менән. Бүген без Өфе районының Шамонин авылында Җилә һәм Юнир Әдһәмовтарның тату, зур, моңлы гаиләһенә юл тоттык. Бұл гаиләләр тик кызлар гына, шуңа мине куш куллап каршыларлар дип ышанам. Ни әйтсәң дә, гаиләлә ир бала артык булмай. Киттек. Зур, тату гаиләлә яшәү күптәнге хыялым минең. Без гаиләлә кусты менән икәү генә. Шуңа ла күп балалы тистердәремдән көнләшәм. Улар күмәк, тату, бердәм. Эштәре лә арамлы, байрамдары ла күңелле, балалары ла акыллы. Мине лә кулас яеп каршы алалар. Ни әйтсәң дә, артык бала булмай. Күмәк булгас рәхәт. Аш та тәмле, эш тә арамлы, көн дә күңелле үтә. Истәлеккә фотолар кала. Безнең проектта фотограф кала яшидерлек. Ул һәр мәлде фотога төшерә. Шулай итеп, зур тату гаиләлә бер көн үткәрәбез. Улардан аш, эш һәм күңелле һөйләшү. Ә бездән истәлеккә фотоальбом. Безнең гаиләлә 3 кыз, сынлапта безнең шатлыгыбыз, безнең бәхетебез, без уларга өмет баглап, зур шатлыктар менән, куанычтан уларның булуын теләп кабул иттек. Ходай Тәгаләнең был бүләген. Без дә 5 бала үстек, кәләшем дә 5 балалы гаиләлә үскән. Шулай булгас, 3 баланы карау авыр түгел. Гадәти күренеш. Бәлки сакта әзрәк кыйнарак булгандыр. Хәзер кул араһына инделәр. Әле бергәләп үсәләр. Тормыш иптәшем Юнир менән безнең гаилә коруыбызга 18 ел, 3 кызыбыз бар. Айгүзәлгә хәзер 16 яшь, Лилиягә 15 яшь, бәләкәс кызыбыз Әлфинәгә 9 яшь булды. Әле генә улар дөньяга килгәйне, бәләкәс кенәләрне хәзер үсеп киләләр. Безнең балалар бәләкәй сактан шулай кул араһында эш эшләп, безгә ярдәм итеп үсеп киләләр. Үзебезне лә шулай үстерделәр. Сынапта бездә күп балалы гаиләлә үскәнбез. Иптәшем дә, үзем дә һәр беребез 5 балалы гаиләлә туып үскәнбез. Үзебезнең атайым әсәемдән, кайнам-кайнымдан алган тәрбия безнең менән килә. Һәм шул яктан, шул нәселдән килгән шундай караштарды без балаларыбызга ла өйрәтәбез, күчерәбез. Ошо өскөрөк калкы тапмыйла. Әйдә калкыталар өскөрөк. Мен обои яшьтергәнем бар иде, бездә лә фатирда ремонт эшләп ятабыз. Нисек эш бара? Окшай инде безгә яңалык. Без балаларның бүлмәләрен күптән шулай яңыртырга исәп тота инек. Аллага шөкер, хәзер мөмкинчелек килеп сыкты. Айгүзәл менән Лилияның да бүлмәһен әзрәк рәтләнек. Моны хәзер Әлфинәгә сират етте. Әлфинә бында эргәләлә йөри. Уның шулай итеп йөрү үзе бер рәхәт инде. Бер эштән дә әйткәндәй ситтә калмый ул. Арна нисек танышып киттегез? Һәйләп киттегез әле. Без ул вакытта студент инек икебез дә. Сибай институтында укый инек икебез дә. Мин 4нче курста, Юнир 1нче курс. Һәм шунда бер ятакта яшәнек, күрше бүлмәләрдә. Ятакта дежурство була бит инде. Җыештыру, тәртип урынлаштыру. Шул дежурство вакытында мин кискеһен шунда плита юып, идән һөртеп, шулай итеп йөрөйнем. Безнең яшәгән секцияга Юнир килеп инде. Тәҙрә төбендә кулын шәхшырып тордыла. Һаумыһығыҙ дигән була инде. Һаумыһығыҙ дигән инде. Һеҙҙең менән танышырға мөмкинме? Мин үзем плита юам, эшем ҡаты. Шунан ҡаранымда мөмкин дигән булдым инде. Ул әйтә, исемегеҙ кем ти? Мин әйтәм, Батмусбикә тием. Тегендә минең достар саҡырҙылар. Сығып китәргә кәрәк булдылар шикелле. Мин әлегә һеҙҙең менән хушлашмайым тиде. Бер институтҡа йөрөгәс, һуҡмаҡтарыбыҙ бер йылдан йыш осрашырға тура килде. Һәм безнең дуҫлашып йөрөү туйға тиклем 2 йыл дауам итте.
әлі бұнда Шамойнала 10 ел, 9 ел яшайбыз. Но бұға тиклем қайда ғана яшабыт мәнік. Тәуді үйленішкесті Сибай қалағының дүйім ятағында яшай башланық келешбекен менен. Онан соң Ағидел қалағына сығып кеттік. Баймақтала яшап алдық. Баймақ қалағында. Ғаиләлә бәхетле яшәү өсөн үз ара матур мөнәсәбәттәр төҙөлөргә тейеш. Үз ара мөхәббәт, үз ара хөрмәт тойғыһы булырға тейеш. Йылдар үтеү менән ошо мөхәббәт тойғыһы һүрелә бер аҙ, юғалырға мөмкин. Хөрмәт тойғыһын бер ваҡытта ла юғалтмау хәйерле. Сөнки ошо һин үҙеңдең тормош иптәшеңде ҡәҙерләйһең икән, уға хөрмәт менән ҡарайһың икән, тимәк, унан һин арымайһың бер ваҡытта ла. Бер-береңдән ялҡмайһың. 5 йыл элекке юнир, ниндәй ул эшмәкәр, ниндәй ул шәхес, ниндәй тормош иптәше һәм ниндәй атай һәм бөгөнгө көндә ул ниндәй, ул ике төрлө сағыштырыуға ярай. Сөнки ул үсә, үҙгәрә. Ниндәйҙер бар ваҡытта музыка менән генә аҡса эшләп булмай икәненә тамам төшөнөп, инанып тип мин. Шунан һуң ошо ағас эше менән була башланым инде. Нимә матурыраҡ килеп сыға, шуның менән шөғөлләнергә кәрәк дип уйлайым. Был нимә тип уйлайһығыҙ? Аддуғаһымы? Мин егелеп эшләргә әҙер һәм бөгөн Юнир ағай менән бергә эшләйәсәкбеҙ. Уның малайҙары юҡ бит. Дүгәнән менә ошолай итеп ҡырҡып сығарам менә фриза менән. Нимәнән башлайбыҙ? Яғни мәҫәлән, менә быны ҡырҡып сығара кәрәк. Ул ошолай эшләнә. Шулай итеп ҡырҡып сығара инде. Ҡалай тигеҙ килеп сыҡты ул? Юнир ағай, миңә лә шундай прибор кәрәк. Шулаймы? Шулай ул матур эшләй бит. Юнир ағай, һеҙ һөнәрегеҙ буйынса музыкант, ни өсөн ағас эшенә тотондоғоҙ? Ғаиләне ашатырға кәрәк. Музыканы ташлағаным юҡ былай. Ҡурайҙа уйнап торам, гитарала уйнап торам. Минең атайым да ағас менән эш иткәйне. Был әйбәтерәк килеп сыға. Был эшегеҙҙе хобби тип һанайһығыҙмы, әллә бизнесмы? Хоббилар. Аҡса килтерә бит. Хоббина матурыраҡ эшләһәң, бизнесҡа әйләнә тиҙәрме? Заказдар күп бирәләрме? Заказдар күп. Әле эшһеҙ ултырғаным юҡ. Аллаға шөкөр, килеп тора. Эшләп ебәреп торам. Хәҙер инде нимә эшләйбеҙ? Хәҙер менә ошо аппаратта был рейсмус дип атала. Тигеҙләйбеҙ. Менә ошондай тигеҙ булмаған ерҙәрен ошо весь тигеҙләп сығара була. Ҡалай шәп килеп сыҡты ул шуға ғына. Вот бына шулай була инде. Тик был әҙер эш түгел инде. Был юҡ. Быны шлифовать итәбеҙ, красить итәбеҙ, лак һибәбеҙ өҫтөнән. Әҙер эшегеҙҙе ҡайҙа күрә алабыҙ? Әҙер эш өйҙә, кухняға ингәндә арка тора шундай. Беҙҙең ғаилә бәләкәй генә дәүләт, әлбиттә дәүләт. Сөнки һәр дәүләттәге кеүек ниндәйҙер тәртип, ниндәйҙер ҡанундар булырға тейеш. Ошо ҡанундар бар беҙҙең ғаиләлә лә. Ләкин беҙ иптәшем менән икебеҙ шул яҡтан бер фекерҙәбеҙ. Беҙҙең ғаиләлә бөтә балаларыбыҙға ҡағылышлы, финанс яғынан ҡағылышлы, ниндәйҙер яңылыҡтарҙы, ниндәйҙер үҙгәрештәрҙе ҡабул итер эшләр алдынан, шул үҙгәрештәргә инер алдынан беҙ уртаҡ һөйләшәбеҙ. Ул ғаиләлә берәү, именно берәү хужа тигән нимә бармы икән ул? Мин
мәсәлән, мин хужа дип әйтә алмайым. Чөнки бөтен нәмәгә лә үҙең генә олай өлгөрә алмайың бит. Икәү булгас, икәү тартыра кирәк дөнья йөгөн. Кәләшбикәм менән мин әйтәләм, икебез бергә тартабыз дөнья йөгөн. Теге кем хужа, мин хужа, алай итеп булмай. Акса эшләү гаиләлә атай кешенең өстендәлер дип уйлыйм да, акса табарга тиеш гаилә башлыгы. Тырышам инде гаиләм бер нәмәлә мохтаҗлык кисермәһен өчен. Гомумән безнең юнирмен икебезнең элек-электән уртак ягыбыз бар. Без икебез дә музыка яратабыз. Минең иптәшем гитарала уйнай, курайда уйнай. Без танышып киткәндә ук уның ничек итеп йырлавы, йомшак тавышы шунда ук мине әсир итте. Хәзер елдар үтә килә, мин уның тавышына гашыкмын. Мин үзем дә әзрәк йырлайм, бергәләшеп йырлайбыз. Һәм бына 2012 елда бездә Кош юлына күршебез әйтте инде, менә һеҙҙең өсөн конкурс, барығыҙ, ҡатнашығыҙ. Шундай әйтеү булғас, беҙ ризалаштык та 2012 йылда Кош юлы конкурсы беренсе тапҡыр үткәрелгәйне. Шунда беҙ йырланыҡ. Ғаилә пары булараҡ берҙән-бер пар булдыҡ һәм тамашасы һөйөү номинацияһында еңеүсе булып ҡайттыҡ. Ҡайҙалыр ҡатнашып, кеше араһында күренеп ҡайтһаң, иңдәргә ҡанат үҫә, илһам алаһың, бер төрлө үҙгәреш кисерәһең, ниндәйҙер үҙеңдең өҫтөндә эшләйһең, ниндәйҙер үҙеңә оҡшамаған ерҙәреңде төҙәтә башлайһың. Ошо арканы ишек яңақтарын Юнир ағай үҙ ҡулдары менән эшләгән. Мотор, ивет. Был моғайын иң кескәй ҡыҙҙары Әлфинәнең өйөлөр. Бында ҡурсаҡтары ла, йомшаҡ уйынсыҡтары ла бар. Бында ҡыҙҙарҙың бүлмәләре, уң яҡта өлкәндәре Айгүзәл, уртансыһы Лилиәнең. Айгүзәлде бик етди ҡыҙ тиҙәр. Бөтә серҙәрен асырмы икән, хәҙер белербеҙ. Айгүзәл беҙҙең шундай тынысыраҡ, шымыраҡ, үҙ донъяһында йәшәй тип әйтергә мөмкиндер. Ижади кеше булыуы менән бәлки ул характерланалыр. Бәләкәй саҡтан һүрәт төшөрөп, өҫтәл артында нимәлер эшләп, шундай булмышы бар уның. Булмышы менән тыныс, холоҡло, күп кешене яратмай, ул һайлап ҡына кешеләр менән аралаша. Айгүзәл мөмкинме? Әйе, үт. Нимә эшләйһең? Һүрәт төшөрәм. Был манга тиҙәрме әле? Әйе, Һинең менән төшөрәм, яраймы? әлбиттә ултыр. Ҡалай хәтәр килеп сыға ул? Рәхмәт. Мин ошондай итеп комикс төшөрә белмәйем. Һин үҙеңдең ғаилә тураһында комикс эшләгәнең бармы? Бар. Әйҙә, мин бөгөн һинең ғаиләң тураһында комикс төшөрәм һәм һин миңә ғаиләң тураһында һөйлә, ә мин төшөрәм. Ярай. Минең комиксымдың персонаждары һинең ғаиләң. Менә атайың һинең нисегерәк? Ул һөнәр буйынса музыка уҡытыусы. Ағастан төрлө әйберҙәр эшләй. Так, һинең атайың музыкант, ҡурай тотоп тора. Оҫта ҡулы, артында арка һәм ишек яңа. Әсәйең? Әсәйем балалар баҡсанда эшләй. Так, әсәйең балаларҙы тәрбиәләй. Һеҙҙең кемегеҙ атайығыҙға оҡшаған? Бына 3 ҡыҙ араһында. Мин? Һин мәктәптә уҡыйһыңмы? Юҡ, мин хәҙер Өфө колледжда технология һәм дизайнда уҡыйым. Кем буласаҡһың? Кемгә уҡыйһың? Конструктор модельерға. Бөтә ҡыҙҙар ҙа көндәлек алып бара. Һин менә алып бараһыңмы? Әйе, әлбиттә. Бына минең көндәлегем ул скрапбукинг менән эшләнгән. Комикста 2 һеңлеңде төшөрөргә генә ҡалды. Әлфинә бейергә ярата. Лилиә
сигергә ярата һәм музыка менән шөгыльләнә. Яңарак кына атай менән гитарала уйнарга башланы. Күмәк булһак та бик тату. Бер ниндәйҙер идеаль ғаилә икән тип уйлап ҡуймағыҙ. Беҙҙең дә холоҡтарыбыҙ бар, үҙебеҙҙең ҡайһы бер саҡта шундай түҙмәгән саҡтарҙа булғылай, һәм һөйләшергә көс, хәл ҡалмаған ваҡыттар булғылай. Шулай булһа ла, нисектер балалар алдында мына беҙҙең модель, ғаилә моделе уларға һеңеп үҫәсәк. Улар беҙҙең ғаилә моделенән үҙҙәренә киләсәккә аласаҡ үрнәк. Шул үрнәк алыуҙарын мин бик яҡшы аңлайым. Һәм минең иптәшемә, юниргә ҡарата мөнәсәбәтем, уның менән үҙемде нисек тотоуым, уларға копия күсәсәк. Улар минең мөнәсәбәткә ҡарап, киләсәктә үҙҙәренең дә тормош иптәшенә мөнәсәбәтен төҙөйәсәк. Мин уны бик яҡшы аңлайым. Ҡыҙҙарымдың бәхетле булыуын, тормошта үҙҙәренең урынын табыуын теләйем. Шуның өсөн дә уларҙың атаһына, минең тормош иптәшемә мөнәсәбәтем һәр ваҡыт уйланылған, ҡыҙыу ҙа һуҡмайбыҙ, һәм төп ҡанун һөйләшеү. 27 ғинуарҙа беҙ барабыҙ Башҡортостан концерт залына, Рами Ғариповтың кисәһенә. Онотмағыҙ. 27 ғинуар киске саат 7-лә бер ниндәй ҙә эш планлаштырмайбыҙ. 27-һе ниндәй көн була? Так, 27-һе. Бөгөнсәһе? Бөгөн. Менә анда бер эш бар инде ла. Шулай. Ҡарарбыҙ, әле эшләгән йөрөгән нәмәләрҙә шул 27-һенә килешкәйне. Алып барып ҡуйырға. Мин өлгөлө атай булырға тырышам инде. Миңә ҡарап, үҙҙәренең буласаҡ тормош иптәштәренә һайлайсаҡтар. Мына ҡараны. Мына ДМ булғайны бит инде. Аккорд ДМ. Вот. Мына ошо бармаҡта был яҡҡа күсерәһең. Лилия беҙҙең асығыраҡ. Ул яҡҡа мына уның ҡара-ҡаршы холҡо тип әйтәйем микән. Ул асығыраҡ, ихласыраҡ, кешеләргә тиҙ генә һүҙ ҡушып бара, тиҙ генә дуҫтар таба. Уның моғайын шул яҡтан үҙемә оҡшағандыр тип әйтәм инде. Айгүзәл атаһына оҡшағандыр ул яҡтан. Лилия беҙҙең шаян ҡыҙыҡай. Ҡайһы берҙә тоже матур ғына итеп ҡатаға ултыртырға белә. Аныһы бар. Интернеттан ҡарап схема ҡарайым да, миңә оҡшаһа, мин уны алам. Схемаға ҡарап шулай итеп сигәм. Был һүрәтте сигеп бөтөр өсөн күпме ваҡыт талап ителә? Һүрәт ҙурыраҡ булһа, ваҡыт күберәк китә. Күпме сигеү эшләнең, һанап ҡарағаның бармы? Бар, 15-тән ышығыраҡ. Ҡалай хәтер? Хәҙер инде нимә эшләйбеҙ? Бындай бәләкәй генә һүрәт. Минеңсә, был гербҡа оҡшаған. Әйе, мына ошо йән һүрәттән алынған һүрәт герб. Лилия, һеҙ өс ҡыҙыҡай ғаиләлә, бына бер-берегеҙҙең кейемдәрен кейәһегеҙме? Әлбиттә кейәбеҙ, хатта... Апайың да һинең кейемеңде кейәлер. Әйе, һуғышабыҙ була бер кейемгә. Беҙҙең ғаиләбеҙ менән яратып бешергән ашыуҙар бер нисәү, духовкала бешкән көршәктәр шуның береһе. Ҡарабойҙай, яйца, кәбеҫтә, помидор, һуған,
Картоф ул бөтәһен дә бер күршәккә һалабызмы? Юк, әлбиттә, без бернисә күршәккә әҙерләйәсәкбез. Минең кыздарым күбрәк карабойдай менән яраталар. Шуның өчен уларга карабойдай, ит, яшелсәләр һалам. Үзем яратам яшелсәләр менән еңелерәк аҙыҡ. Һәм иптәшем минең бәрәңге ярата. Безгә килгән ҡунаҡтарға ла йышыраҡ картоф менән әҙерләйем. Тәмле килеп сыға. Бына көршәктәрҙе алып килдем. Хәҙер инде без ошо көршәктәргә ҡатлап-ҡатлап аҙыҡтарҙы һалабыҙ. Иң аҫҡа һалабыҙ ит. Бөтәһенә ләме? Бөтәһенә лә ит һалабыҙ. Бөтә көршәктәрҙә лә ит була. Менә бездә бөгөн үҙебеҙ 5 кеше һәм һин һәм фотоға төшөрөүсе егет, без бөтәһе 6 кеше. 6. Әйҙәгеҙ хәҙер шунда һалайыҡ. Бына тағы ла ниндәй аш-һыу яратаһығыҙ ғаиләгеҙ менән? Минең ҡыҙҙарым әлбиттә тәмле татлы аҙыҡтар әҙерләргә әле ҡыҙыҡһыныуҙары бар. Печенье булһынмы, ҡайһы берҙә ваҡ бәлеш әҙерләйҙәр. Ҡыҙҙарығыҙға аш-һыу әҙерләргә нисә йәштән өйрәтәһегеҙ? Бәләкәй саҡтарынан уларҙың тәүге һорауҙары була башлағас. Һәр кемеһенең үҙенең ваҡыты инде ул. Бына Әлфинә бешергәне бармы? Бер үҙе. Әлфинә, юҡ, әлбиттә, ул әҙерәк бәләкәйерәк беҙҙең менән бергә ҡатнашып, әлбиттә, ашарға әҙерләшә. Хәҙер һәр бер көршәкте айырым йыябыҙ бит инде. Әйе. Әлфинәгә без көршәккә һалабыҙ ҡарабойҙай, сөнки ул бәрәңгене бөтөнләй яратмай, нисектер ашарға өйрәнмәне лә. Әлфинә беҙҙең холоғо буйынса бик тыныс, асыҡ, ихлас, оялсан, үҙемә оҡшамаған ул яҡтан тип әйтергә мөмкин. Оялсанлығы, әлбиттә, ҡайһы берҙә үҙенә ҡамасаулай. Сөнки әҙерәк ҡыйыуыраҡ булһа, бына миңә нығыраҡ оҡшар ине. Иғтибарлы, төрлө түңәрәктәргә йөрөргә теләге бар. Мәҫәлән, ул саңғыға йөрөй башланы, шахматҡа йөрөй башланы. Шахматҡа йөрөргә, моғайын, уның ултырып эшләргә теләге булғанға барҙыр тип уйлайым. Әлфинә иркә инде, бәләкәй ҡыҙ бит. Иркәләтәбеҙ бәләкәй баланы. Әлфинә әле бәләкәс, шулай булһа ла ихлас. Былай минең ҡыҙҙарымдың өсөһө лә ихлас. Кешеләргә ихлас, бәлки үҙебеҙҙең шулай холҡобоҙ шулай булғас, бәлки уларға күскәндер. Әлфинә тынысыраҡ шулай уҡ. Ул бәләкәй саҡтан тәртипле, тәрбиәле бала булып үҫеп килә инде. Шулай булып үҫеүҙәрен беҙ теләнек. Тәрбиәләү ул эш, йәки нимәлер сәғәттәр буйына алдыңа ултыртып, өгөт-нәсихәт уҡыуға ҡайтып ҡалырға тейеш түгел. Тәрбиәләү көн һайын, һәр ваҡыт, беҙҙең һәр бер ҡарашыбыҙҙа, үҙ-ара һөйләшеүебеҙҙә, үҙ-ара мөнәсәбәттәребеҙҙә һәм улар менән нисек аралашыуыбыҙҙа күренә, беленә. Әлфинә, уң һул. Туҡтале, бөтә эштәремде ташлап, туҡта, ашарға бешермәй торайым, ултыртып балаларымды тәрбиәләп алайым тигән фекер булырға тейеш түгел ата-әсәләрҙә. Һәр ата-әсә аңларға тейеш. Нимә тип кенә әйтһә лә, үҙен нисек кенә тотһа ла, ул балаһына үҙенең мөнәсәбәтен белдерә, тәьҫир итә үҙенең ошо холҡо менән. Һәм әгәр һин тәрбиәләүгә айырым бер ваҡыт йәки айырым бер уңайлы мәл эҙләйһең икән, тимәк, һин яңылышаһың. Һәр бала үҙ ризығы менән тыуа тигән һүҙ беҙҙең ғаиләлә йыш ҡабатлана тип әйтһәң дә була инде. Ләкин һәр береһе үҙ яҙмышы, үҙ юлы, үҙенең булмышы менән донъяға бүләк, һәм мин уны бик яҡшы аңлайым. Беҙҙең өсөн бүләк һәм балаларыбыҙҙың киләсәге үҙебеҙҙең ҡулда икәнен аңлайым. Уларға ошо киләсәк юлға әҙерләп сығарыу үҙебеҙҙең өҫтөбөҙгә алған бурыс та, бәхет тә, шатлыҡ та. Һәр бер кешегә донъялағы теләр инем ошондай шатлыҡты кисерергә. Булды. Татыу ғаилә ил күрке,
оста егет, дөрес, йорт күрке. Ғаилә башлығынан ағас эшенә өйрәндем бүген. Кулың оста булһын, күзең кыска булһын тиҙәр мәле. Кунакта рәхәт булһа ла, үзеңдә күпкә яҡшыраҡ. Ғаиләләрегеҙ татыу, балаларығыҙ имен булһын. Һау булығыҙ!